Ci Kuäär ni Kuoth Nhial wee inɛ, nɛnɛ jɛ ci ni̱n thia̱k kɛ ɣöö bi buɔth rɛw nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci mɔ a buɔth mi̱eth kä ci mɔ a rɛw pi̱i̱ni, ɛn i̱ ɣöö ɛ buɔth li̱eŋ ruacni Kuɔth. Kä bi naath yic kam yiëri, kä bikɛ jɛ ja̱l nhiam kɛnɛ cuec, kä bikɛ ri̱ŋ kui̱cɔ kɛnɛ kui̱cɔ. Go̱rkɛ ruac Kuɔth Nhial ɛn i̱ ɣöö ci kɛn ɛ bi mɛt jek. Kɛn cäŋ ɛmɔ bi ŋuɛ̈ni nyiëët kɛnɛ ŋuɛ̈ni wutni muɔ̱n kɛ rɛw. Kɛ nɛy tin yac kɛ rɔ kä Acima, kuoth baaŋ Samaria, kiɛ lar kɛ jɛ i̱ ce̱tkɛ mɔ ti kuoth Dan ɔ, kiɛ ce̱tkɛ mɔ ti kuoth Beersheba ɔ. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ bikɛ tɛɛth kä car bi nyɔk kɛ jiɛc li̱th. Luɔt ni ɣöö mi wä raan mi wëë mi jiääk wëë jɛ lat wi̱i̱ rɔɔdu moc kɛ kuth kɔ̱kiɛn, ɛ ci mɔ a Kuoth Nhial ɛn cak ji̱, ɛ ci mɔ a Kuoth Nhial ɛn käm ji̱ ŋuani diaal. Gua̱a̱du wa bar maac kä ci rɔɔdu bi met luäŋ kɛ jiɛc thi̱n. Kol ila luäk kä nɛy tin kɔn tin pal kɛ kuth gueyni kiɛ nɛy tin kɔn kɛ la̱t kɛ ti jiäk. Kä ca pal ni Kuäär ni Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kuoth ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar mɛn gua̱l lo̱nyä pi̱i̱ni. Kuoth mi ci raan moc kɛ kui̱ kɛn a tëëkä. Kuoth mi ci raan jiök ɛn ɣöö ji̱n wee rɔɔdu kä jiäk lɛni lɛ ti gɔw. Ɛ cäŋ ni mɔ ɛ Kuoth cak naath ɔ, ci Kuoth cɛ naath moc kɛ lua̱ŋ. Lua̱ŋ ɛn cɛ ka̱mi cɛ ji̱ jakä ɣöö ji̱n bi tekɛ mek. Min ci lɔcdu jɛ nhɔk bi mɛɛk kɛ ji̱n. Ɛ ci Kuoth cɛ ji̱ bi kɛp thi̱n. Duundɛ ɣöö cɛ lar inɛ mi wi̱i̱ mɛɛk ni mi jiääk ɛ jɛn ɛ gua̱a̱du a bar maac, kä mi wi̱i̱ mɛɛk ni mi gua̱a̱ bi ka̱n tëëkä bi jɛ cu jek kɛ gua̱a̱thidan ɛ wä cieŋ guut ɛ wa wëë ben. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ kɔn ca lat rɛy Baibol kä Amos, cio̱kä 3, bɛth ɛn 13.